Imsefliden, timseflidin i d-isellen i Radio Tiziri, awen-iniɣ azul fell-awen, am yal tikkelt dɣa nettuɣal-d akka ɣur-wen. Ad d-smektiɣ dakken ass-agi Radio Tiziri terza-d ar temdint n Lyon, donc anda yettili-d akkagi usmekti n Yennayer akked yiwet n tdukla dagi di temdint n Saint-Priest. S lferḥ d ameqqran dɣa i d-nerza ɣur-sen, axaṭer ɛerḍen-aneɣ-d, nekkni nerra-d i tinnubga-nsen. D ass anda d-yella une conférence akked Yunes Ɛedli, tameddit-agi daɣen ad d-tili yiwet n tmeɣra akked icennayen, donc wagi d Mustapha Ɛisi akked terbaɛt-is ara ikemmlen dɣa ass-agi kan n Yennayer akked wigad akk i d-yersan ɣer dagi. Dɣa nekkini furṣeɣ tagnit imi mazal ur tebda ara tmeɣra n tmeddit-agi di tdukla-agi kan n Saint-Priest. Atan mmugreɣ-d Mustapha Ɛisi uqbel ad iruḥ akkin ar terbaɛt-is. Ad farṣeɣ tagnit i wakken ad s-d-nefk kra isteqsiyen. Mustapha Ɛisi, azul fell-ak. Azul fell-am, azul wid d-yesmeḥsisen, azul wid d-yusan akk ar dagi, ar tmeɣra-agi. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad d-smektiɣ dakken Mustapha Ɛisi d yiwen icennun acḥal aya. Labeɛda asmi s aẓawan akin lcaɛbi, c'est un spécialiste du caɛbi. Balak wigad i ɣ-d-isellen akka tura Radio Tiziri ad bɣun ad k-issinen ciṭuḥ, ad sen-d-nini ciṭuḥ ugar fell-ak. Asteqsi amenzu kan i bɣiɣ ad k-d-fkeɣ a Mustapha, dɣa tameɣra-agi n wass-agi kan, ɛerḍen-k-id i wakken ad tecnuḍ, d acu tenniḍ keččini mi ara d-ttemlilin akkagi yemdanen, dɣa di Yennayer, d acu tenniḍ? Yeǧǧa-d Lwennas awal ackit, yenna-yak temlal tasa d way turew. Donc ma d-nemlil akkagi les occasions am tigi, je pense que d lḥaǧa yelhan aṭas, aṭas. Leɛwayed-nneɣ, et puis bac ad nemlil, meḥsub ad nekkes lxiq, nehder, necnu, nekkes akk ayen aɣbel i ɣ-izedɣen, voilà. Tanemmirt a Mustapha. Ma nuɣal-d akkagi ciṭuḥ, kra iseggasen akka ar deffir, tebdiḍ ccna, tessufɣeḍ-d l'album-ik amenzu en 82, en 86. Amezwaru irkul en 1982. 82. Xedmeɣ-t, fkiɣ-t i lidaɛa, ssufɣeɣ-t-id di Paris dayi, boulevard de la Chapelle, l'édition L'Oasis qui n'existe plus tura. Ur yelḥi ara aṭas yeɛni, parce que ur ttwassneɣ ara. Fkiɣ-t i lidaɛa, s tidak-nni s usekcmeɣ lidaɛa, la chaîne teqbaylit, la chaîne 2. Après le deuxième album, xedmeɣ-t en 86, 86, voilà. Après, si 86 ar dagi, mi d asmi d-wwḍeɣ ar dagi Fransa, i xedmeɣ encore deux autres albums. Xedmeɣ un album, xedmeɣ pour les écoles, pour les mairies, avec des organismes dagi, n Fransa. Et le dernier album, xedmeɣ-t, il y a, tura, ça fait ɛamayen ayagi, qrib ɛamayen fell-as, c'est un album commercial, swayes, meḥsub, swayes i ttwassneɣ dagi di Fransa. Mustapha, nekk bɣiɣ ad ɣ-d-teḥkuḍ ciṭuḥ amek i tɛaceḍ yakk ussan-nni neɣ iseggasen-nni mi tcennuḍ caɛbi dɣa di lǧiha-nni akk n Bni Dwala, di Tewrirt neɣ akk Bni Dwala. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ, parce que tcennuḍ aṭas caɛbi, d spécialiste du caɛbi. Bɣiɣ ad ɣ-d-teḥkuḍ akkagi kan ussan-nni ciṭuḥ, acu tettmektayeḍ deg-sen? I, aṭas, aṭas, aṭas i ttmektayeɣ, aṭas. D'abord, imir-nni nettɣenni s tuffra asmi nekmaṣa, xaṭer illa ciṭ leḥya, illa kra les traditions di tudrin, xaṭer nekk kkreɣ-d di Lezzayer. Je suis né, kkreɣ di Lezzayer. Di Lezzayer tella ciṭ tuffra akkagi, mais mačči am tudrin n Leqbayel, mazal. Donc, netteffeɣ akkenni akked urbaɛ, nettruḥu lexla tameddit ma d-yeɣli yiḍ. Après imensi s tuffra, wa yewwi-d agambar, wa yewwi-d darbuka, wa yewwi-d, ad nruḥ ad nṣubb akkenni s iɣzer yiwen umkan, qqaren-as aya s Buhni, Agni, pardon. Nettɣenni dinna, berra n taddart et tout, c'était une ambiance, ẓriɣ amek ad m-ttfehmeɣ. C'était familial, c'était le bonheur, c'était le bonheur, voilà. C'était la bonne époque où il faisait bon de vivre. Tous ensemble. Telha temɛict imiren. Seg d-tewwḍeḍ ɣer Fransa, Mustapha, tkemmleḍ di ccna parce que ayen k-izedɣen izdeɣ-ik, ur teǧǧiḍ ara cceɛbi. Tout à fait. Nekkini bɣiɣ kan ad ɣ-d-tiniḍ d acu-t i k-d-tewwi, neɣ, c'est-à-dire quelle expérience aussi, d acu i d-yerna le fait mi tecniḍ dagi, teddreḍ dagi di Fransa, est-ce qu'il y a une différence neɣ ulac? Une très grande différence, Jiga, xaṭer dagi d'abord llan les moyens, yella littseɛ, yella liser, yella kullec dagi di tmurt-agi, xaṭer il faut pas oublier belli que di tmurt-nneɣ, xas akken i necna, xas akken i llant aṭas leḥwayeǧ i ɣ-imenɛen, d'abord la situation sociale, kullec dagi di Fransa, mlaleɣ des musiciens, kul yiwen akken qqaren s nniɣma i yettɣenni. Et tout ça, ça nous a donné des richesses et mmugreɣ des musiciens i yetebɛen, i iḥemmlen acu xeddmeɣ, et c'est pour ça que dagi di la ville de Lyon, ufiɣ iman-iw aṭas, aṭas, u lḥemdullah, j'ai un public, même en dehors de Lyon et tout, nexdem quand même, nexdem aṭas leḥwayeǧ, yeɛni, pour le public i ɣ-iḥemmlen. Et voilà, voilà. A Msṭafa, nekkni ɣur-neɣ, ẓriɣ ara acennay ad d-ikker d acennay, aussi c'est un militant, parce que yettawi-aneɣ ukelli, akken qqaren nnif ɣef teqbaylit. Ẓriɣ keččini gar wigad n warrac n 80 iḥeḍren les événements 88. Aseggas-agi nelḥa-d ayen i d-nelḥa, newwi-d ayen i d-newwi. Bɣiɣ i ɣ-d-tmeslayeḍ kan akka ciṭuḥ, neɣ i d-tefkeḍ tamuɣli-inek. Amek i d-telḥa yukelli teqbaylit aseggas-agi, tuɣal, ẓriɣ ma terǧiḍ tura keččini, tuɣal d tunṣibt, d taɣelnawt, yuɣal yennayer journée chômée payée. Mais bɣiɣ i d-tefkeḍ tamuɣli-inek, kul yiwen d acu d-yeqqar. Tura, akken iqqar Lwennas, ad t-irḥem Rebbi toujours, xaṭer d asalas, d asalas. D anaḍeḥ, d anaḍeḥ i d-yewwin akk annect-agi. Ad d-iniɣ belli que c'est pas assez, c'est pas assez, xaṭer le combat, il est encore, mazal-it, mazal-it, mazal-it ɣezzif aṭas, aṭas. Mazal beaucoup de combat. Xaṭer, yeɛni, ulac acennay aqbayli ur nɣenna ara, ur necna ara, ur yekcim ara di la politique, xaṭer teqreḥ-aɣ tiyita-agi, la culture-agi-nneɣ. Nebɣa neɣ ur nebɣi ara, elle est là, ad ɣ-tesmekti. Donc, mazal ccna, mazal ad nɣenni, mazal ad nkumbati bac akken ad tuɣal la culture berbère tettwassen à 100%. Ad tettwaru, ad testeɛref, xaṭer ma iruḥ, ma truḥ temɣart neɣ tmeṭṭut ur nessin ara taɛrabt, taɛrabt ad truḥ meskint ar le palais de justice, ilaq ad tehder s taɛrabt, xas, voilà, ça c'est déjà un problème. Donc, mazal, mazal, il faut militer, il faut pas baisser les bras, xaṭer xas fkan-d, xas, enfin, on l'a arraché, fkan-tt-id parce que le combat, il est toujours là. La journée-agi, wwin-t n yennayer, officiellement, journée, mazal, mazal, xaṭer il faut toujours s'attendre à quelque chose derrière. Nekkini, je serai toujours le fulgurant combattant, je serai toujours là pour me battre pour cette culture. Et j'espère que tout le monde fera autant. Voilà. Tanemmirt, Msṭafa. Ur nezmir ara, aql-aɣ di le mois de janvier, mbeɛd ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef tmeɣra d-yilin tameddit-agi dagi di tzeqqa-agi n le Concorde. Le 24 janvier, ass-nni larebɛa, d asmekti n tlalit n Meɛṭub Lwennas. Lǧiha-nni-nwen, xas ulamma mazal, akken qqaren, ur d-tban ara tidet ɣef tmenɣiwt-is. D acu d tajmilt i nezmer ass-agi ad as-nerr i Lwennas, xas ulamma tekker-d tarwa Lwennas? Tajmilt, ur ẓriɣ amek ad m-d-iniɣ, ay akken i nebɣa ad as-nerr tajmilt, c'est pas assez, parce que bon, la preuve, il a donné de sa vie, yemmut. Yemmut f acu yemmut, yemmut ɣef le combat-ines. Donc, ur ilaq ara ad t-nettu, ilaq quand même le combat qu'il a mené netta, qui ad t-nkemmel, ilaq ara nebru i ṭṭbel deg waman, akken iqqar winat isem-is, Yidir aussi. Donc le combat, il est là, il faut toujours ad d-nesmekti Lwennas, parce que c'est quelqu'un, akken qqaren, nekkini, c'est ma façon de penser. Fransa ixuṣṣ-itt Coluche, Fransa ixuṣṣ-itt Coluche, la Kabylie, l'Algérie, ixuṣṣ-itt Meɛṭub Lwennas. C'est, je le dis d'une façon, ẓriɣ amek ad m-sfehmeɣ. Donc, kul yiwen ad t-yefhem akken. Mais wagi, akka i t-fehmeɣ. Nezmer ad d-nini Lwennas Meɛṭub d akken c'est un rassembleur, ixuṣṣ-aneɣ aussi quelqu'un qui nous rassemble. Tout à fait. C'est quelqu'un qui rassemble, c'est quelqu'un qui éveille les esprits, c'est quelqu'un qui dit, il dit ce que les gens pensent bas, il le dit haut. C'est un guide, c'est un lead, qu'on le veuille ou non, f acu yemmut, yemmut pour ses idées. Donc, ilaq ad nkemmel le combat-agi. Voilà. Rien que pour ça. Voilà. Ilaq ad nkemmel, akken qqaren, deg wayen i yedda, deg wayen i inuḍeḥ. A Msṭafa, mazal ad nkemmel, ad uɣaleɣ juste ɣef kra, ɣef wayen i tcennuḍ, quelques thèmes, di tuɣac-ik, di l'album i d-tessufɣeḍ, tella yiwet n tezlit, tewwi akken qqaren ddehn-iw, Tɣennaḍ yiwet tezlit ɣef uɛessas taddart, ɣef uɛessas taddart. Aɛessas n Wegni. Aɛessas n Wegni. Nekk bɣiɣ ad d-teḥkuḍ déjà taqsiṭ ɣef uɛessas-agi, amek armi tecniḍ tazlit-agi ɣef uɛessas-agi. Mais ugar n waya, c'est-à-dire d acu i d tamuɣli-ik, justement, ɣef igad dɣa mazal, justement, ttẓurun d iɛessasen-agi, yettaken-asen lqima, axaṭer d lɛibad ahat i iṣelḥen tamurt, i iɛussen ɣef tmurt, aṭas i d-iqqaren tura, yennulfa-d ttexmam ajdid belli mačči d, voilà, d ayen nniḍen, mi qbel err-iyi-d ɣef teqsiṭ n uɛessas-agi. Taqsiṭ n uɛessas-agi, akken i m-d-nniɣ, di tazwara nniɣ-am belli netteffeɣ s tuffra. Taqsiṭ n uɛessas-agi d yiwen umkan qqaren-as Agni, Agni ɣur-neɣ, tteffɣen, yeffeɣ maḍi di taddart. Nettruḥu, mais c'est la vérité, d ṣṣeḥ i m-d-qqareɣ. Nettruḥu netteffeɣ deg yiḍ, ma naweḍ, yella yiwen bururu d acebḥan. Bon, nettamen akk s iɛessasen-agi, nettamen axaṭer, qu'on le veuille ou non, quand même, nekker-d akk di les traditions-agi, voilà. Mkul ma naweḍ ad nelɛeb, ad d-yas, nelɛeb i tziri et tout, axaṭer, bon, mačči di ccetwa, ça se passe di le printemps, l'été et tout. Ad yili dinna, uma ad nekker bac ad nruḥ irkul ad neǧǧ amkan-nni, ad d-ittabaɛ, ad d-ittneggiz seg winat, seg umkan s amkan. Nekkini d-yekkren di Alger, sɛiɣ les traditions-agi, mais ur xemmemeɣ ara fell-as akken xemmen leḥbab-nni-inu akked wid akken i yetteddun irkul. Nnan-ak wagi, ça peut pas être autre que d aɛessas umkan-agi, iḥemmel-aɣ, u yerna Jeǧǧiga, c'est quelque chose de sincère, c'est incroyable. À chaque fois ad nruḥ, à chaque fois nruḥ, nettruḥu ara tous les jours, mais chaque fois naweḍ ar s amkan-nni, xas ur yelli ara dinna, ad d-yaweḍ après, u ad iruḥ après. Et je me suis inspiré de cette émotion, de ce phénomène. Xedmeɣ la chanson-agi, ɣennaɣ-tt akken i ttḥussaɣ, u yerna, voilà, c'est une vérité. D tajmilt i yiɛessasen akk n tudrin, anda ma llan. Tudrin merra. Tudrin merra, ssaddat, voilà. Ssaddat. Ad d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef tmeɣra tameddit-agi. Xaṭer keččini, kečči d la star tameddit-agi, aṭas ayen akk yettraǧun, atnan akk ukessar, ad tetten akk imensi, wigad akk i d-yerzan ass-agi, wakken ad sɛeddin tameɣra n Yennayer dagi, di la salle Concorde de Tbedda-agi. Meslay-aneɣ ciṭuḥ ɣef tmeɣra, twejdeḍ, d acu ara d-tɣenniḍ, amek akk i theggaḍ iman-ik i tmeɣra tameddit-agi? Tameɣra tameddit-agi nhegga-s déjà, xaṭer nniɣ-am leɛbeɣ en deux formations. J'ai deux formations traditionnelles, ccaɛbi, banjo, derbuka, et cetera. U leɛbeɣ daɣen en formation gros son, parce que nettɛici di l'Europe, di lɣerba-agi, ilaq la musique-nneɣ, justement, ad taweḍ ar niveau n wigad-agi, sinon on n'existe pas. Donc, j'ai deux formations. Ass-agi ad leɛbeɣ en formation moderne. Pourquoi? Akken xedmeɣ l'album-agi i d-yeffɣen. Xaṭer on va se produire en trio, normalement di xemsa yid-neɣ, batteur, claviériste et tout. Comme ur llan ara, mais nesɛa-ten sur les bandes son. Donc on va jouer sur des bandes son. La basse ad tili da, la voix ad tili da, le mandol, la guitare. Et ad nelɛeb à peu près, bac ad neqqim di la thématique, c'est-à-dire la soirée-agi, ad nexdem les chansons i nextar si l'album, yeɛni, i yetebɛen aseggas-agi, c'est-à-dire l'occasion-agi n Yennayer. Voilà. Ad ilint des chansons à texte, ad nesmekti irkul, c'est normal, xaṭer ilaq. Sinon, Yennayer-agi ur yettili ara. Voilà. En même temps, ad ilint des chansons d'ambiance, des chansons à texte, à message. Voilà, yeɛni, l'objectif. Sinon, nhegga iman-nneɣ i wannect-agi, xaṭer ssawlen-aɣ-d, nenna-yasen aql-aɣ. Txedmem les répétitions i ilaqen akk i wannect-agi. Tout à fait. Ayen yessefraḥen d akken, axaṭer ur nettaf ara akka deg waṭas ahat n tmeɣriwin nniḍen, tin i d-iheggan tameɣra-agi Faḍma, nettat d wergaz-is, wigad akk iqeddcen yid-s, xemmen i wakken ad ɛerḍen neɣ ad iɣenni ucennay n mmi-s n Lyon, c'est-à-dire d acennay izedɣen di Lyon, d mmi-s n temdint-agi n Saint-Priest, waqil di Saint-Priest i Non, di le huitième, ur bɛid ara aṭas, voilà, di Lbacur. Mais xtaren acennay yellan dagi, ssnen-t lɣaci et tout ça, ur d-yusi ara ansi nniḍen. Ayagi daɣen yerna ciṭuḥ ahat lɛezza. Justement, armi ɛuzen i d-usiɣ, armi ten-ɛuzeɣ i d-usiɣ, c'est donnant-donnant, xaṭer ssawlen-iyi-d, nniɣ-asen tout à fait aql-i dagi, xaṭer voilà, il faut pas, akken qqaren lmusiqa-agi, nexdem-itt pour le plaisir, pour le bonheur, pour le message. Amer ufiɣ ad ɛiceɣ s lḥirfa-agi, y a pas de problème. Mais ur ttɛiciɣ ara yis, mais ça me donne, tettak-iyi-d aṭas la satisfaction, parce que nettɣenni, on donne, nettak, akken neqqar, nettak la joie i lɣaci, on fait passer le message, nessefraḥ medden, nessefraḥ-aneɣ aussi, parce que ttasen-d ẓerren-aɣ. Et puis, c'est une façon de continuer le message, Lwennas, Yidir et tous les grands, tous les grands. Voilà. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa, tanemmirt dɣa imi d-terriḍ akk ɣef yisteqsiyen-agi. Nettkel fell-ak ihi ad tgerrzeḍ taswiɛt acemma. Nekkni aql-aɣ dagi mazal ur truḥ ara kan arma d ttnaṣfa n yiḍ. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-im, tanemmirt-nwen irkel, ad wen-d-iniɣ ar tufat, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam aussi, imi tettekkam di ccɣel-agi.